Dobro. Gledaj. Ništa ja to ne volim. Ma lepa jabuka. Pomalo, pomalo. Skloni to mama od mene. Ajde. Jesi sad pošećerla, jesi? Pa jesam, ako da nisam. Stavila su skoro cijelu kašicu šećera. Pa nema što ne bude ko normalna jabuka. Dobro, pa mislim jabuka i bude onak malo. Evo mama na polju. Sve. O, a ja grabim novu. Evo mama sve na polju.